refroidir, y'a trop de plafonds où se placer. Y'a trop de kilos qu'on fait partir, y'a trop de bénéfices quand je fais la C. Y'a deux options, il faut choisir, tenir la laisse ou faire la chienne. On fait pas dans la magie, on porte le couille, on agit, ça rafale en réel comme t'imagines. Guitare, on sort les machines, j'parle clairement eux c'est la Chine. Je rentrais bien dans la chair, le même couteau que j'prends pour découper le shit. Coupez-la. Ça remonte le pilon par la A6. Mode fantôme, je fais ski assise. On remet la cagoule, y'a pas d'actrice. Personne esquive comme dans Matrix. Deux caisses puissantes